and a 1, and a 2, and a 1, 2, 3, 4. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. To you. Anytime your best ain't enough, I'll be the one to make it better. I'll be there to protect you, see you through. I'll be there and there is nothing I won't do. I will cross the ocean for you. I will go and bring you the moon. I will be your hero, your strength, anything you need. I will be the sun in your sky. I will light your way for all time. Promise you, for you I will. Yes. I will shield your heart from the rain. I won't let no harm come your way. Hi, Hayla! Happy birthday! Happy birthday to you! Hang pakaw. Aloy! Ano ko pala sa message mo? Happy birthday! Ulang na ka! Congrats! Oh my God! Pasensya! Tall and strong, I'll keep you safe, I'll stand beside you. Balik ka! Sige lang ako, ni Katroy. Sige, 1, 2, 3, go! Hi, Ayla. Kuan, birthday din mo no. So, greet ko nimo. Happy birthday. Kuan day, pili mong edad? 21? Bitaw, joke lang. 18 or 17. Basta, maora na rin. Stay small, you know na small. Nagdura ta ka anaon ba? Diba? May sabi. Bye-bye. Happy birthday. Lay my life on the line. For you, I will fight. Oh, for you, I will die. With every breath, with all my soul. Hi, Hayla! Happy birthday! Pila na gani mong edad? Murag, magulang mo siguro ko nimo kay kahit ba yung 1 year. Keep strong relationship with Kim. Balag kung sa pamanira. Basta, just be yourself. Ayaw pagbago. I mean, kanang, dili po na ayaw pagbago, pero, kuhan ba? Kanang, basta, ikaw basta pa yung masulti. Wala mo bukoy masulti. Uy, basta. Salamat si Ay sa friendship and salamat sa tanan. Sana until pag-home college kay my friends naghapon ta forever. Happy birthday. Una? Hi, la. Maulang ko. Lang, wala na ang ulti. Bubanat na lang ko. Ay, treasure ka ba? Ito na lang yung akin. Hinahanap-hanap kasi kita. Kita ka na. Ay, happy birthday. Wish you all the best. God bless. Marato, bye-bye.
Hi Kuyukot, hi Layla, hi Buyukot. Tara, happy kay ko kay Juan, birthday na nimo tapos Juan. Anta, kung asa ka maabot, okay ra, Japan ka, tapos mag-amping ka dito sa MSU, kabalo jud ka nga, mingawan ko nimo, kabalo ka, dali ra ko mingawan. Tapos sorry kaayo kung daghan kay kong time nga na-waste nga, kuan, no, di wala ta nag-uban, sorry kaayo, tapos kuan, love kayo tika, tapos ayun na kalimping over na. Love kayo ka ni Feby, love kayo ka ni Buyukot. Always na siya, di na siya mawala sa akong heart. Okay, na-remain po ka sa akong heart eh. Ako kay ka part na rin sa ako ang life. So tara, I love you and happy birthday, Hayla. Your heart will stay. I'll make a wish. Hi, Hayla! Happy kayo kay birthday nimo. So, a happy 17th birthday. Sure lang, 17 abi na kung mag-18 na ka. So, kato, wish lang ako kay wish you all the best, more power. Ito siya, ay, panikamot lang yun. Pagtarong kwila ka, pantay ito. Ganahan ako makita, anti ka na professional na ka, parehas na akong watcher lang. Ito siya ha, ay kabala ka kay na ay someone diha na mas samot handsome. Sure na na good. Ta, pag-wait lang yun kay nabitaw siya na diha, diba? So, ito siya. Once again, happy birthday. The love you bring to me, no matter where I go. And I know that you'll be there forevermore, a part of me. You're everywhere. I'll always care. I'll make a wish for you and hope it will come true. That life will just be kind to such a gentleman. Hi Top, kini Juan, happy birthday day ay kini. And take care always, kini Top, dili ka mausap. Kini although nga murag na bulag atong grupo pero nung naaran Japon na yun nga, naaran Japon yung dili para sa Juan. Wish na ko para nimo kay Juan good health and makita na nimo yung Juan kini makita nimo interview makita na nimo karon ang para sa imuha jud successful ka sa imong pag-eskwela anak makauman ka ayo mo binuang Naguyo mo lang Japon tare. Bye. Wish you all the best. Love you, Top. Love you. Dayan. Hi, Top! Kimbias di ay Top, pila na gaya mo ang birthday hon? 17? 17 ako, Top! Oh my God! Hindi ko na rawan! Hindi na pa eh! Ang Top, happy birthday di ay Top. Then, wish you all the best. Then, Top, sayang wala ka mo katapos din na lang kami. Bibiyan na do. Kanang 1 big na nang may wayo na nakatok kay sayang mawala kasi makulang ang mga kustos. Kabalo ikaw kami daw pambato to mga babae to. Kami yung nag-fit na ako to. Ito pag birthday ni mo niya to dapat na sa kanila sa kay mama sa ba ay sayang tas ito kung sa pag advertise advertise sige advertise na kanya sa ginawa ko now ito pag larga ganyan mo po ito sige pag larga niyo mo po ito so pa
pagbalik nimo dili unya minimo kalimtan kay basta makit-an lang mukpan ka mo sige matay pa. Oto. Wala man ko'y kahatag sa pagkakaroon to. Ako lang mahatag yung to kay. Hope nga makikita na kag imuang dili man yung first love pero true love. Then hope nga kanang makuha na gid mo sa yung gusto. So, first apat pa sila. Pag-ibang daw sa mo nagbain no. Sa paglakaw ni mo sa pakisami ka ni bain daw ka to. Bantay na ko ba? Hindi mo mahatol awa. Talk sa hope nga sa pagbalik mo, hindi mo kalimutan din. Hindi ko na ko happy birthday, 17th birthday ni mo. Basta, ay hindi ako kalimutan, kami duhang muna. Bantay lang yun ka, kami tanan ni Kuwana, pati na yung crush, talaga. Tapos ako'y makot-katok, busa, pagtarong na dito kay wala na ka ba may dito, ay gahin mi kalimutan. That's all. I love you. Tok, Mol, Hayla, Sanggala, Sanggala. We love you. Mwah. Chup, chup. Ikaw! Happy birthday, Tok! Tok, kiring. Always remember that we're always ano man good? Always remember, Tok, that we'll always be there for you. And don't forget that you have a friend like us. English program ko, sarang mo sa vlog. Stop! Sabi hatag eh. Yung isutan yung kanigbuhat, yung butangay kanigbuhat, at malam yung makaburit na po. Thank you, happy 17th birthday, Hayla Sanggala from Ojako and Vivian. Bye-bye na. Alis ka na. Bye-bye to. Pantay na dito. Dapat magbalik mo taas ka. Pagpantay na dapat taas ka sa mukha ka. Manuda ka basketball. Inamot deliver. At tayong tulog ka o taghan ay napag-chick. Kaupansit para mataas ang kinabuhi. Bye-bye to. At kinabuhi. Nagay-chick-chick na pakataga. Bye-bye. Happy birthday! I love you once, I love you twice, I love you thrice, I love you. Mom, happy birthday! Stay who you are, dahil more blessings, dahil hope mag-success ka sa ang future, dahil don't worry, maabot na imong inulat na girls, pero di pa ka sa future dahil sana mag-success sa tayong future dahil then thank you for loving me. Also, happy birthday. Hi, Hayla. Happy birthday. Sorry kayo kay wala ko silang birthday. Kay actually gito ako na dugay mo greet. And I hope na kaning akong simple gift na mo from team mo kay appreciate mo. I hope na nakuha mo ang message na gusto mo ipaabot, and daghan kay nagpasalamat sa imo a friend, thankful me na the friend para mo nailhan ko ka, and sorry
Sorry, di kayo. So, yan. And always remember na nara ko na rin as a friend, ate, kung namin gusto na ipa-tabak sa kuha. Sorry kayo lain kayo tingog karon og katulugon pa ko kay gikan biyahay o ako kita sila shoot so lito ganahan na mo shoot pa ko but murag lain kay ako may video lang so gabi ko myself ulo ko yung video so ano ko siya sayang kabuta lang dito kasi ito sa kanila but ako isang kwarta kay kubalang kita mo tanan. Actually, damay ko na ito ko mag-shoot sa Star City pa suyaon mo but wala may ko anyod time ni Honey. Sayang pod kaayo no. So, sulod lang and I hope that napatay mga daghan na bondings and mga uban pa mga sabay-sabay nga kanang kompleto ang team and wato siya and I hope our friendship will last longer, our team will stay stronger and closer and kanang wala yung mga bulag-bulag o issue nila so mato siya happy birthday belated and Allah bless you love you, thank you mato siya 오빤 강남스타일 강남스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자